petite sœur. En gardant ses 12 cochons, ainsi que leur mère qui grogne, et du groin la bourre cogne derrière ses fils folichons. La sœurette, bonne d'enfant, porte à 2 bras son petit frère, qu'elle s'ingénie à distraire, tendre, avec un soin émouvant. C'est l'automne, le ciel reluit. Au long des marais de la Brande, elle va, pas beaucoup plus grande, des guerres plus grosses que lui. Ne s'arrêtant pas de baiser, la petite tête chenue, sa bouche grimace, mais nue, rit à l'enfant pour l'amuser. Elle lui montre le boulot et lui dit « Tiens, la belle glace !» Et le tenant bien, le déplace pour le pencher un peu sur l'eau. Et puis, par son tes pieds, tous les désirs de ses menottes. Elle chatouille ses canottes, elle palpe ses petits pieds. Sa chevelure jaune blé, gazant son œil bleu qui l'étoile, contre le soleil fait un voile, au baby frais potelé. Ils sont là, parmi les roseaux, dans la nature verte et rousse, au même titre que la mousse, les insectes et les oiseaux. Aussi poétique à l'œil, vénérable à la pensée, double âme autant que dispensée de l'ennui, du mal et du deuil. Par instant, un petit cochon, sous son poil dur et blanc qui brille, tout rosâtre, la queue en vrille, vient vers eux d'un air drôlichon. Il s'en approche, curieux, les lorgne comme 2 merveilles, et repart, ses longues oreilles tapotant sur ses petits yeux. Et puis, c'est un lézard glissant, où leur chienne des accroupis, éternuant, tout ébobie, pendant son grattage plaisant. Alors la sœur dit au petit haut, dont l'œil suivait un vol de mouches, « Regarde-la donc qui se mouche et qui s'épuce, la margot. » Au souffle du vent caresseur, chacun fait son bruit monotone. Ce qu'elle dit, ce qu'il chantonne, même vague et même douceur. Entre des vols de papillons, leur murmure plein d'indolence s'harmonise dans le silence avec la chanson des grillons. Mais le marmot que le besoin gouverne encore à son caprice, crie et réclame sa nourrice en agitant son petit poing. Ses pleurs sont à peine séchés qu'il en reperle sur sa joue. La sœurette lui tient y joue avec ses chagrins si légers. À mesure qu'il geint plus fort, que davantage il se désole, sa patience le console, avec plus de sourire encore. Le tourment de l'enfant navré a grossi les larmes qu'il verse. Elle le berce, le pauvre tout petit sevré. Elle l'appelle son Jésus, le berce encore et lui reparle, tant qu'elle endort le petit Charles, mais l'âge reprend le dessus. Elle est fatiguée, elle a faim, elle va comme une machine, renversant un peu son échine, sous ce poids trop lourd à la fin. L'enfant recommence à crier. Sa sœur met sa force dernière à le porter, taille en arrière, que toujours plus on voit plier. C'est tant qu'il ne dise plus rien. Sur sa capote elle le pose, et pendant qu'il sommeille, rose, elle mange auprès, va, revient. D'un pied mutin, vif et danseur, et quand le petit loup se réveille, il retrouve toujours pareil la maternité de sa sœur.